Isma-inu, السلام عليكم. Mamek teǧǧant? Labas, bixir, ncallah tilimt mliḥ. Nhar-a ij nhar jdid, ncallah. Ij n vidéo jdid. Ama cacent-nniɣ, mac ken-itwaɛdeɣ. Lweṣfa i acent-ɣeggeɣ nhar-a ɛibara ɛan bsṭila n iserman. Xmutatebbiɛat-inu i da yeṭṭalben ṭṭalaba. Muhim, lmutatebbiɛat-inu, kennint qati ɣrant u ṭṭalab-ncent yaxeṣ. Merḥba bikent kidi nhar-a. Ad acent-qerrbeɣ kamira, ad acent-ccneɣ kulci xeṭwa bxeṭwa. Tenni ixsen ad tgi taddart-nnes, i tarwa-nnes, tenni ixsen ad tgi lmecruɛ-nnes. Muhim, aṭas n teḥramin, nnant-ayi Xadija qencin lweṣfa n bsṭila n tarit zzayim, puki msakinat gint lmecruɛ d jdid. Xsent ad zzi sxedment. Lmuhim, ay isma-inu ɛizzen, ad iɛawen Ṛebbi kul weḥda. Tenni i ggan ɣac nḥac taṣebḥant, ad tt-iɛawen Sidi Ṛebbi, ay isma-inu ɛizzen, akken i tt-yesfaḥ merra. Muhim, ad acent-qerrbeɣ kamira, qam acent-nniɣ acent-ggeɣ kulci, ay isma-inu, xeṭwa bxeṭwa. Bismillah, ay isma-inu ɛizzen, naqac ɣer ida. Ij n ṛebɛa n tḥebbant icca tak tḥekka-nni bac ad tḥekkeɣ. Ɣer ida kalamar, ɣer ida cwiṭ n ɣamba, jjiɣ cwiṭ d anita, ɛla ḥsab azzay zzuqeɣ. Nhar uɣrib iserman icemraren ay isma, beddreɣ s uyaziḍ. Aqacent ɣer ida cwiṭ n tedmart n uyaziḍ, niɣ tadmart n upabu, min ma iɛjeb-acent i kennit. Rma qrad as-wejdeɣ ticten ad as-ceḥḥaɣ ɣamba, isnen ad as-ceḥḥaɣ kalamar, d anita qriɣ d cwiṭ n ferfer ixtiyari, ay isma-inu, henni xsen ad tegg, ad tegg, tenni wa ixsen, wa tegg ca wa ǧiwa lmuckil, henni xsen ad teqra cwiṭ n ferfer, cwiṭ n lebṣel, ad teqra. D anita ay isma, ggiɣ iqecwa n ɣamba, qacent ggin mliḥ, sxen mliḥ. Aman-nni ad ten-ḥdajeɣ. Ca lmarat teggeɣ-ten, mi tili ɣer aṭas, teggeɣ-ten ura i winat, ura i bsṭila, ura i suppa, ca lmarat teggeɣ-ten i fidyučinu. Aqacent mamec turint, swejdeɣ-d d anita. Fidyučinu ɣer ida ijten tameẓyant, ijten tameqqrant, ɣer tnayen timeqqranin, yusa-d aṭas, nniɣ-as la ad ggeɣ ijten tameqqrant, ijten tameẓyant. Safi. D anita isma-inu ɣer ida ṭumaṭic ɛica, d ṣṣuja, d zzitun iqessen, xenni acent-ccneɣ lɛeṭriya. Ɣer ida d anita ɛawtani cwiṭ n maɛgnus, mačči maɛgnus, la, wah, wah, maɛgnus, wah, nit, mačči krafs, qat uddar ilha-nni tennit-id. Ic mutatabiɛa i uddar, yastasmiḥ rebdit uddar i umcumin. Muhim, ay isma-inu d mani ya wahan, xu, akicent-ssaseɣ kamira, acent-ccneɣ kulci s détail. Aqacent ay isma, d anita. Mac turint iqecwan ɣamba ssunxten mliḥ. Rxu, ggiɣ-ten dax fidyučinu. Ad as-nejjeɣ ij n 10 minut, wa ten-snenniɣ, wa ten-teggeɣ fidyučinu. Sawa nniɣ ɣa ǧibu iqecwan ɣamba. Acu lmara bnadem ɣamba itawit-d. Mebra ad tqecca teɛder, puki ra necca aṭas iman ay isma. Tawiɣ-d ɣamba, ad tqecca teɛder, yeɛni uɣrib iqecwan-nnes. Safi, aqacent ad tejjeɣ ammu d anita, ḥeqqacent. Ad tejjeɣ di lxaḍar-nnes, ij n 10 minut, qata tenwa teɛder, yeɛni wa teḥdij ibuca n winat. Safi, isma-inu ɛizzen, xu kik-d-qerrbeɣ cwiṭ d anita kamira, bac ad nxedment xeṭwa xeṭwa, in ca Allah. Safi, aqacent ay isma, ma qra ggeɣ d cwiṭ n zzect, d cwiṭ n tmeččaḥt, ad as-ggeɣ ɣamba-inu, ad tceḥḥer cwiya. Muhim, winat, ḍaruri cwiṭ n. Muhim, ay isma, lweṣfa-ya, xu ǧibu ggiɣ-tt ur i trifiyin neɣ wahan timaziɣin-nneɣ. Ij n ṭṭalab, ij n Meknasiya, u taḥiya i ṣḥab Meknas, mani ma ǧǧan, taḥiya i nitni, ṣaraḥa, wa nniɛma iwdan, ṣaraḥa lillah, xu ɛawd ad ccɣer i winat, i uyaziḍ-a, amek acent-nniɣ ay isma, xenniɣ-as iserman d icemraren, ad ten-tegg, nec iserman ay isma teggeɣ-ten, ččamreɣ-ten, tfewwaɣ-ten, teffɣen d iṣebḥanen. Mumkin, in ca Allah, ad iwabba rrezq, ma nneɣni ɛawtani akicent-carkeɣ. Aqacent tiḥramin. Rxu, aqacent ḥekkeɣ da cwiṭ n ticcart. Xemmi ticniɣ xeṭwa xeṭwa. Cwiṭ ad ggeɣ di ta, i uyaziḍ, cwiṭ ad ggeɣ d anita, cwiṭ ad jjeɣ i kalamaris, kalamaris, ad ggeɣ rxu, ad qesseɣ rxu, qed ur qesseɣ ca. Tuɣa ad rxu, waha ggeɣ ddin ibira. Safi, aqacent ay isma kalamar-nni, aqacent qesseɣ. Kkiɣ-as aqessi cwiṭ. Waǧi d ameẓyan, waǧi d ameqqran. بالنسبة i tinni iteggen i rbiɛ, ad ggent cwiṭ d ameẓyan, yeɛni mecnu tanita, matalan, ad faqent xetnayen. Tinni iteggen fi bsṭila-nni timeẓyanin. Safi, isma. Ula d tanita, ula d ta, ad as-geɣ cwiṭ n zzect, mamec twarant. Zzect a yessma ixtiyariya, tenna xas ad teg zzect n zzitun ad teg, tenna xas ad teg zzect tacemrač ad teg. Waǧi ula d ij n lmuckil. Ṣafi, danita ɛawed tani tuɣ jjiɣ-d cwiṭ n ticca taqqacent-t. Ṣafi. Ha. Xu ɛawed tani ad qriɣ kalamara, ad qriɣ, uca aɣ-akent-id ɛeqbeɣ. Wa xseɣ ṣṣaraḥa ad cent-ṭewleɣ aṭas di lvidyu, bac ad cent-id-yas yefsus, bac ula ad zeɛment. U ṣṣaraḥa a yessma, bsṭila n iyaziḍen, qa tegga, teqseḥ bsṭila n iserman. Bac ad tessnem, bsṭila n iyaziḍen, d iserxen bsṭila iserman. Ḥaqqacent leḥwayeǧ-inu marra munen, ṣṣaraḥa jjiɣ-acent-ten amuɣ d amaqran, wa xseɣ bu ca n protocole niɣ ca n ḥajet, ḥaqqacent ha vidéo-inu, inu mamec d-ffɣen, ina a yessma, semmḍen, ixsa ad semmḍen mliḥ, mliḥ, ad asen-ɛawdeɣ ad ten-qesseɣ s ij n lmqes, ḥaqqacent akka icdid isiɣ lmqes. Ṣafi a yessma-inu ḥaqqacent, ad sen-ɛawdeɣ marra s lmqes ammu, bac wa ɣ-teffɣen bu d imeqqranen. Wa ɣ-teffɣen bu d imeqqranen. Ṣṣaraḥa, aql-ik d ij n tnewjiwt a yessma. Ad tẓarent di vidéo ɛawed tani n ɛid milad. Tbarek Allah. Inna-cent umi tina nqa bnadem. Imi d as-ɣa yectaben. Wallah ila ɛaḍim illa a yessma. Imi d as-ɣa yectaben. Danita a yessma, giɣ, Allahu akbar. Danita a yessma, qqacent, giɣ danita cwiṭ n tɣambatin. Tina, ad asent-zewqeɣ. Ǧibu i winat. Ǧibu i, ad ggeɣ ɣer daxel, qqacent s uqcar. Ad asent-zewqeɣ. Ḥaqqacent. Nxu, araḥ d-id-kidi danita. Wanita ay nci teɛjeb-as xedmeɣ fus di caffa semḥew. Wanita a yessma-inu d lebṣel tuɣa qriɣ, ḥaqqacent. Ixtiyari a yessma lebṣel. Nni xsna teqra, ixtiyari. Nni wa xsna teqra, wa ttegca, wa ttegca. Wanita d lfelfel azeggaɣ, ḥaqqacent. Ad nesɛa cwiṭ n ṣarṣa-nni. Wa d kalamar i kicent carka, ɣaẓrit bac giɣ ṭṭariqa. A yessma ɣi aqwayen sɣi ticcar, tmeǧǧaḥt, ṣafi. Ta d ɣamba, ḥaqqacent. Nhara, amec acent-nniɣ, wa ɣari bu iserman icemraren, ɛuḍeɣ s uyaziḍ. Ɛuḍeɣ s uyaziḍ, wa hna a yessma, iserman, mec tgeḍ isem rlusa, d ijmarka neɣni ur ssineɣ ca weḍḍar ismawen-nsen. Muhim iserman icemraren, tessirideɣ-ten, tcamreɣ-ten, tgeɣ-ten tfewwan, amecna mamec tfewwan, winat, aysum, iyaziḍen, ɛadi, afewwa n iserman. Xmi nniɣ ayfewwa, ṣafi farneɣ, teggeɣ di bsṭila-inu. Ṣafi, manaya wa hna a yessma. Amec acent-nniɣ nhar walu iserman icemraren. Ɛadi tuɣa yecɣel. Ḥaqqacent, arbiɛ iqessa, cwiṭ qa ggeɣ di kul xilaḍ u cwiṭ ḥaqqacent. Yani ggeɣ ij n tqebbit tekmer. Wanita a yessma d zzitun, zzitun ad teggent mecḥal ma texsent, lkimmiya i texsent kennit ad teggent n zzitun ad teggent. Xmini di tɣima zzitun a yessma d winat, di ur teḥdijiɣ ca yammu, isiɣ d lfikra ya zi Spanya zi teḥramin-nneɣ, tejjiɣ, teggeɣ di congélateur. Teggeɣ di congélateur, ṣṣraḥa teffeɣ-d d aṣebḥan. Ad aẓmeɣ ṣṣuja. Ṣṣuja di ḥramin, ṣṣraḥa tazd d awḍa di bsṭila n iserman. U ṣṣuja, qa di Spanya aṭas xaneɣ danita. Cci qa di markat, kul marka mamec, di rebɛa marka tuzzel, rebɛa tedqer cwiṭ, nni deqren qeṭ-nni iṣebḥen a yessma, tanita ur ssineɣ ca ma lmarka i d-yuɣ nhara. Aqmeẓ, aha. Sǧi aydi winat, ɣẓant a yessma. Ha ṣṣuja, tedqer cwiṭ, la, la, teṣbeḥ ṣaraḥa, ha. Tedqer cwiṭ, ḥaqqacent a yessma. Wa teggeɣ-nec bu Knorr iserman, ca lmarrat teggeɣ, ca lmarrat la, ɛla ḥsab. U nhar-nni ɣas ɣari, winat ɣari iserman, nehra, yani ɣari aṭas iserman nehra, ca lmarrat a yessma wala teggeɣ-t ɣis s usrem, wahan maca acent-nni. Iwa ṣafi a yessma. Ad ɛniɣ dayes ṭumaṭica, ad akent-id-ɛeqbeɣ. Ad ggeɣ kiken traɛṭa. Yesma, aqacent lɛeṭriya i ɣari danita, ɣari, qam cwiṭ kamira, ɣari teḥmira, lxerqum, ibẓar, skinjbir. Ḍaruri zi tiqqest a yesma, walakin tarwa-inu tettent tebda tɣima tegna, ṣafi nniɣ-as nhar ur s-d-geɣ bu tiqqest, ad as-ngeɣ ɣir ɛṭar nneɣni twaha. Ṣafi a yesma-inu ɛzizen, aqacent mani wahani ɣari, ad xelṭeɣ kulci, ad kent-id-ɛeqbeɣ. Ṣafi, aqacent a yesma menɛeɣ d lmaqra-nni, pour que s-wani arridun d ufiɣ ca, nnument ɣef ccɣel i tent-tarrin. Ṣafi, ggiɣ cwiṭ n ddhen, ssuɣ-as ijj n lwerqa, ṣafi, xiɣ zdi-s qqimeɣ ad ssuɣ icten icten. Tinni i wa ɣa tǧibu lwerqa n ufus, qa ad tessefsint ddhen, bac ad tafed ad acent-temneɛ mliḥ tinni n Mercadona-nni. Ṣafi, xelṭeɣ lmanayen-nni, lɛanaṣir-nni marra, ṣafi, qerbeɣ-d xas tiwriqin-nni. Ggiɣ ict, ṣafi, ani xas icten, ggiɣ-as cwiṭ n ddhen ɛawed tani amenni, ani xas icten deg ujenna, ṣafi, rxu, ma ctun, ad deg ukfarran. Aqacent a yesma, tani tina, ad ggeɣ amuṭi meẓyanin, ma rexseɣ, ad zaysen zewqeɣ lbriwat, bsṭila. Amcana, بطبيعة الحال, qa yemseḥ d amezdag. Danita, tuɣa qesseɣ, sneqseɣ dayes, xseɣ ad cent-secneɣ tnayen anwa, yeɛni tnayen n winat. Ṣafi, bac ad tessnent. Aqacent a yesma. Ha. Ammu. Ha. Hawnent. Aqacent tina mutellafat. Xenni, rxu, aqacent gɣicten, tiri cwiṭ tameqqrant. Muhim, a yesma, aqacent ksiɣ acent taqebbat-a, tanita, acent da iseggeɣ winat, acent da iseggeɣ tinni meẓyanin-nni, yint deg farranen. Aqacent a yesma, danita, aseggeɣ ammu. Itggen ifarran di barra itmenzan s yicten. Xu tinas canxti i lmutatebbiɛa, i dayen a Xadija, neccin, nazu, bsṭila, ggint zzayes msakinat, lmecruɛ, azunt, xedment. Aqacent a yesma, ḍefsent ammu. Ha. Aqacent. Rxu, tanita, ad itawi tnayen n lwerqat. Aqacent. Xsent tjent icten tjent, walakin bac ad ṭṭfeɣ ṣṣbeḥ ad geɣ tnayen n lwerqat. Aqacent a yesma. Maḥend ur ṭṭfeɣ bu bsṭila-nneɣ tazdat g ijumcan, tegdaz g ijumcan. Ha maca sɣaneg. Aqacent a yesma, as-neggamu. Ina, zzyada marra n tɛerrat ammu s wadday. Aqacent-t. Uca, danita ssinit ggiɣ, danita ddhen. Ṣafi, nesrusa tammu. Teffeɣ-aneɣ-d ṣṣbeḥ. U بالنسبة مش عشان تني غير تحرامي، تني خصنا زي يستخدم. Aqacent. Ijent ṭṭariqa nneɣni tɛawed danita, aqacent ad gɣar aɣezdis, am waha. Aqacent. Xsent, nniɣ-as lwerqa drus, u xuṣuṣan di ṣḥab Urupa ɣasent lwerqa-nni tmenzan di Mercadona twahan, yeɛni lwerqa ufus wa ɣasent ca. Ha, aqacent aseggeɣ ammu, ad idarreɣ ssa iɣezdis, ad jemɛeɣ iɣezdis ay marra, itɣima i tanita tazirat. Aqacent-t. Ha, ad qerbeɣ ammu, ad d-kkseɣ. Aqacent, ad qerbeɣ ɛawed tani ammu. Ha. Atnar danita, ammu di lqareb. U tenni i ɣa ǧǧa lqwareb, raja cent-nsecna. Tenni ɣa ǧǧa ina ɛawed a yesma, tzemma ad ntessu dayes directement. Ha, ad is-ntmunṭa, ad is-ntessu, teffɣent-id ura d tina, ṣebḥent, yeɛni ad nwent ammu, menɛent amcan-nsent, menɛent lḥajm-nsent. Yeɛni tsennit tammu di tina directement. Ha. Ṣafi. Rxu necc a yesma ad kemmleɣ lbriwat-inu. Bsṭila-nneɣ aqa tnenna deg ufarran, uca ad kent-id-ɛeqbeɣ. Fi aqacent a yesma, bsṭila-inu mamec teffeɣ, tedduq tnayen imucan, parce que ur sɛiɣ bu aṭas n lwerqa, maca ad tqerbeɣ bac ad as-tas tecna cinq cinq. A yesma, ad tqerbeɣ. Ṣaraḥa sswani, tuɣa ɣer itnayen n sswani, ammu arridundun. Uca nnumi ɣef cɣel ican ḥac ur iddi tarri. Ṣaraḥa lillah. Uca, nida, nida, nnumi uca ssini ur iddi tarri. Aqacent a yesma ad qerbeɣ. Bismillah, ma sha Allah. Oh, ya xarat, ma sha Allah, ssini. ما شهيناكم فيها. Samḥent a yesma, ḍaruri ad tarrent, tenni s wadday, ad tarrent s nnect, tenni s nnect s wadday bac ad teffeɣ. Ammu, yeɛni, tegga, tuyda. Ha qa-cent a yessma. Rxu, qma zriɣ tceḥḥaɣ cwayt ayenni n tɣambatin-inu, ad teggeɣ, ad zewqeɣ zzay-sent. Ok, ama cacent-nni ɣambat tameẓyant, ṣabbi ali ǧǧan cwayt iserman, qa tuɣa walu iserman di winat. Deg ussan-a walu iserman, ṣaraḥa. المهم, qqaren qa yeɣran, qa ḥeqqa walu iserman, yeɣran ɣran, neɣ bac ad nessiɣ ɣran wahan. Ṣafi, yessma manaya wahan. Bsṭilat-nneɣ, ha qa mamec teffeɣ. Samḥent-ayi ma ra cehhiɣ cayen ictan. U tenni d ayen nsecna-nneɣ, in ca Allah, tili, zeɛma, weḍḥeɣ-acent winat, weḍḥeɣ-acent di lvidyu mliḥ. Ṣafi, yessma-inu ɛizzen, cqa kura ma teggeɣt. Nni wa yefhimen buca n ḥajet, ad tfehmeɣ. Qqim mliḥ tmeskina muɛwiq ixsiyat cceɣ. Twalid.